كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل. Dugaing, bang kita mabaya magpatiag, muna patiagon tain maasta. Sabab may ta mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab, bukon ka, indua maasta yaon, sila impanagnaan nagpatiag ka to. Inpagpatiag kay mo hiina mo daindaman kaw halom sintian niya sambil kaw nakaasawa na kabana. Hawak to in ikaw piagburus kaw hiina mo. Inpagpatiag niya kay mo. Inparasahan niya di ikaw utang. Hawak tuman kaw mga palanggungan na mga ka Islam. Hiina mo hawak tuman siya mangiram. In kabayaan hiina mo yaon, babaya siya kumaon mampalam. Aun na mampalam ha baba. Sa in kabayaan pa hina mo, amoin sakatun yama mo mampalam mataas yaon. Sambil agad-agad na mahulog yama mo yaon pagsakatan, sin mampalam yaon. Hasawab sadya sin pagpatiag kayo. Hawak tuman kau piag anak mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hiina mo. Hang tunga sin sikina yari hadun niya, inang tunga sin inang sipak sikina yari hadun niya, inang sipak sikina yari at tunhalom sin kubol. Kay ingatan sadyay ina mo sin siya buhi bang maubos na ini ikaw ipag-anak. Allah. Hawak tuman kawagwa mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Impagpatiag kay mo ina mo yaban yama mo inkiaunan nila, lando indayaw sin pagtug nila. Sa awak tuman kau nakawah di na sila magpakatug hawak to niya. Atasan nila magbati, hibinin pagtug nila marayaw, hibinin pagkaon nila marayaw, bang man ini kau dumayaw. Paruroon kau buhaw ka, pagpatiag sa mga sakay. Hawak tuman kau mga balanggungan na ka Islam limag kulag ko na amuin, makapanaw-panaw na. Bangkaw yaon tabi makapangintaw, minsan pahina amuyama amuyat to kailo nagkakaon. Bangkaw kaya ingatan ini ikaw nakaintaw. Atasan hibini na mo yung pagkaon yaon. Hibini na mo yung pagkaon hukasan in 5. Sarta hukasan in najis mo. Pag umus-umukas in najis, ang baris ang magbalik maon pa pagkaon niya. Pagpatiag kay mo ina mo. Hawak tuman kaw limag ko nag-school na. Di inahina mo yama mo makapamising kapanyapan nila. Sabab may taintiya tali uniform uto. Hawak tuman kaw nangadji di na makatali. Makapamimi nina mo iban yama mo. Sabab may ta nangadji uto kakunahan in aming gasto niya. Hawak tuman kaw nasubol iban na budyang. Impagpatiag kay mo ina mo iban yama mo. Di na sila makapamipan kapanyapan nila sabab may taintiya tali nila kapanyapan niyo. Sabi ini kaw budyang na, ini kaw subol na mga palanggon ha ka Islam. Hawak tuman kaw nakaasawa na. Atawa kan hawak tuman kaw banging kiaunan mo subol mabaya na mag-asawa. In pagpatiag nila kay mo. Tipununin alta hidakang impanyap bang man aun sa di kapangusod mo. Subhanallah. In pagpatiag sin maas mo kay mo mga palanggungan na mga ka Islam. Hawak tuman sa kalihawak tuman kaw nakaasawa na. Biya undi na makasukay mo ina mo. Bang masumukay mo ina mo imatali mo magtuy kakulangan ni nalta. Yari na sabihin na ini mga yu na isabka ko sin. Yari na sabihin na ako ini mga kot na sa simpanyap simbay ko. Yari na sabiyama ini mamus motor ko. Yari na sabiyama ako ini mamus siltamuhon ko. Wala mo tiyali impagpatiag kay mo si maas mo. Dahil naman at yan kau hiina mo. Sambil kau diagpakan. Sambil kau miyabot pakalaas mo. Sambil kau miyabot pa amuin. Aun na yung pagula-ula mo.